Ih, siapa yang mau ketemu sama lu? Ini gua mau ketemu Pak Lurah, lu lagi yang datang. Alasan lu berlipat ganda. Sebenarnya nggak boleh jalan gitu ya, Pak ya. Iya, sebetulnya nggak boleh begitu. Ya, satu namanya temen namanya Di kelurahan, ah, jadi dia kan masih, iya namanya pertua. nah, Iya. emang tapi nggak nyuruh apa? Ya, kayak orang kesana juga kemarin cuma berdua sama Pak RT. Di sini aja jarang-jarang, kalau jarang kemarin. Asal kita datang dia pergi malingnya. Dia lagi punya kesempatan kali ini. Wah, rasa kemarin lagi berduit nih dia. Kemarin nggak nongol-nongol. Dia tak punya duit tuh begitu, lakunya tak punya duit tuh biasa dia mah. Sama dinas juga malas. Dia tak punya duit juga. Pasti nih dia pasti berduit nih. Jadi lah, sama kerja malas, bodong yang sakit aja nggak nongol-nongol. Nah, dulu ngeliat lagi, oh no, kan di sana ada janda apa no? Yang di ada buah duren, Nah, janda orangnya dia keluar di situ dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Masuk, masuk, masuk. Mas, ya, aduh, tinggal di mana sekarang? Balik di rumah Baba. Hah? Sama Baba. Jauh, ya. Sama Babodong saya. Oh, cek. Ajak-ajak dong. Kemana? Saya sama Babodong udah 2 hari. Kemarin saya mau lapor sama Pak Lurah gitu. Kotanya di mana sih? Nih kota nih, kota. Iya. Kerja apaan? Dari kota saya balik gitu. Udah kagak kerja lagi. Hebat, Pak Rambut lu kan. Bisa banget model puyuh lu. Ini sebenarnya anak. Model puyuh nih, model sekarang, modern. Demi mall, puyuh. Dia demi mor, temannya. Kalau ini demi Allah. Hebat bener kaca pergaulannya Mas. Iya dong, ada kemajuan, Pak RT. Di warung mana lu sekarang? Tinggal di warung. Orang kata udah balik kemari, kerja ke warung lagi. Udah kemana lagi? Lah iya sama Dia udah di rumah Pak Bodong. Tadi di warung warung ngomong lu. Di warung. Dia di warung dagang masih jadi Warung di rumah. Ini sini, orang mau ngomong Pak Lurah, keburu biang kerok datang. Kenapa? Wah, apa jadinya? Belum, belum, belum. Ayo Pak, ayo, Pak. Itu. Lagu tinggal ya. Eh, nyamuk kuburan ngapain lu kemarin? Ya. Ih, siapa yang mau ketemu sama lu? Ini gua mau ketemu Pak Lurah, lu lagi yang datang. Alasan lu berlipat ganda. Pepe sekarang nyesel nyusul gua. Gua perlu balik sama lu. Tahu saya. Eh, siapa yang pengen balik sama lu? Ngapain lu kemarin kalau bukan balik sama gua? Mau ketemu Pak Lurah. Lu lagi ngadu sama Pak RT. Saya kata dia bagaimana minta diurusin. Pak, Pak, Pak. Apa? Ini najis. Kenapa? Maling ngobrol. Pak Lurah, Ah. saya datang kemari disuruh Babodong. Katanya lu udah 2 hari di sini. Iya. Tolong dong lapor sama Pak Lurah biar ketahuan gitu. Oh, memang dari tadi juga gitu. Ah, ini juga belum pernah ke sana ke rumah Bodong dia. Mari. Kemarin datang bogisan. Oh, udah datang kemarin. Ih, Pura-pura ngeliat Bodong. Oh, udah datang. Eh, gua datang itu bukan yang buka orang kan bisa apa? Lu bukan lihat bodong lu. Kalau gitu. Alasan. Emang gua tahu bapak lu yang nyuruh supaya pengen bantu mantu gua lagi. Iya. Dulu apa yang dia? kok. Nah, aduh, pengen. Ini si Oma sudah datang tuh, udah kasih tahu. Iya kan kata bapak sih suruh kemari. Iya, emang saya nyuruh. Sampai sini berantem nih yang ini. Hah? Lagi ribut ini sama lakinya. Apa aja yang diributin si Malik? Gatel ini gatel. Bapak mana bapak? Masa bapak dikatain gatel? Kelihatannya begini Pak Bodong, dia tiap hari ribut, tiap ketemu berantem ya. Si Oma sama si Malik. Tapi kayaknya dia masih anu nih, masih dia juga masih demen, dia juga dia masih demen, masih suka. Ya. Jadi masing-masing ada tujuan. Masing-masing ada tujuan. Ya saya sih begini, Malik, Pak Lurah, Pak RT, lu juga Omas. Ini kayak nikah lagi sih. Ini jadi kayak kereta ya. Duduknya yang betul, duduknya yang betul. Ini Pokoknya Pak Lurah ada, Bapak lu ada. Lu mau ngapain kemari coba? Ayo. Disuruh lapor sama bapak. Gua bukan lihat pemerang lu macis. Ayo, ayo. Jadi begini ya. Ini kata saya begitu Pak Bodong, karena saya juga kayaknya masih demen. Ini terserah Pak Bodong, kalau bisa dinasihatin lah. Begini Malik, ya gue sih orang tua, anak sama bekas mantu. Ya gue sih cuma nasehatin. Kalau masuk paling enggak sih nggak jadi soal. Kalau mau cerai sih boleh-boleh aja. Cuman dibenci Orang kalau yang lembut yang udah lama baru kita segitu daging lembut. Yang udah aja. Kelihatan senang hatiku melihat. Iya. Buat orang tua sih salah gede bisa dikecilin, bener kalau raja. Benar, benar. Salah kecil bisa dibebaskan. Memang. Kalau udah minta maaf mau merujuk lagi, lah rujuk emang kewajiban lu. Udah kalau mau pulang pulang yuk. Iya. Jadi gimana Bu Lurah? Saya sudah masakan begini. Ya begitu aja Malik. Orang tua juga udah mata gitu, tinggal pertimbangan Malik, tinggal pertimbangan berdua nih, Omas gimana gitu. Ya kalau kira-kira mau balik lagi ya, orang tua udah ngizin kok. Rujuk lagi. Malu kalau kita ditonton orang. Udah apa? Doang-doang aja kalau mau pacaran aja. Gua kan ngantuk. Hari ini ngantuk. Nih, telur ayam gua. Telur ayam gua. Buat gua apa sih? Sama kopi pahit. Iya. Talak atau cerai adalah sesuatu yang halal yang paling dibenci Allah. Rujuklah baik-baik kalau kamu sudah terlanjur menceraikannya. Tapi Allah akan melaknat kamu yang mengambil laki-laki lain untuk mengawini bekas istrimu yang sudah kamu ceraikan dengan talak 3. Tapi lelaki itu sekedar mengawininya sebagai tipu muslihat, kemudian menceraikannya kembali tanpa digauli.